Ni bula, ni bula. Ni bula vinaka na veiwekani, o ni sema tiko mai na yakavi vinaka ni siga nikua. Nikua na siga Moniti, na ika-23 ni siga ni vula o Diseba. Sa oti qo na 4 ena 13 na miniti mai Viti. Vakabula tiko yani vei kemuni na sema tiko mai ena veitalanoa totoka oqo kei iratou na lewe ni timi mai na Sole Fintech. Au kila ni vuqa vei keda sa da vakamuri iratou tiko ena itavi levu lalai eratou qarava tiko ena noda vanua e Viti. Sega wale ga e Viti, eratou veiqaravi tale ga ena wasa Pasifika. Da marautaka ni rau sema tiko mai rau na veiwekani nikua, o Semi Tukana vata kei Mereia Volavola. Au marautaka ni rau mai veiwasei ena yakavi vinaka nikua ena dua na ikalawa eratou sa kalawa kina na kabani qo na Sole Fintech. Au na sega ni vakamacalataka rawa oqo, mo ni qai waraka ga me rau na qai vakamacalataka rawa vei keda. Qo dua na itukutuku rogorogo vinaka, se da rawa ni kaya tale ga tukutuku matanidavui. Eda na mai rogoca tiko ena siga vinaka nikua, e? Ia me vaka ga na kena ivalavala, vei kemuni na sa dau vakamuria tiko mai na noqu porokaramu, da na vakatagitaka mada qo e dua na sere me waraki ira na kena vo era na bera tiko mai, me da na waraki ira me ra sema mai, me da qai na rogoca na veika na mai wasei tiko nikua me baleta na veika ratou na mai wasea na veiwekani ena Sole Fintech. Ni bula, ni bula vinaka, dou bula vinaka mai na University ni Ceva e Laucala, Joni Batiwale kei iratou na nomuni timi, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Sa ni bula, ni bula vinaka tale mai na veiwekani, vuqa vei kemuni na sema tiko mai na veiyasai vuravura, dou bula vinaka na sema tiko mai Niusiladi, Australia, vaka tale ga kina qo i Amerika, vei kemuni tale ga na sema tiko mai na veiyasai Viti, ni bula, ni bula vinaka. Me vaka ni sa rai tiko mai na retio yaloyalo ena yakavi vinaka ni siga nikua, rau sa dabe tiko qo rau na wekada mai na Sole Fintech, au na sureti rau sara, me rau vakabula mada mai vei kemuni. Drau sa bula vinaka na veiwekani. Ni bula vinaka, ni vinaka vakalevu marama Yanu, keirau marau vakavinavinaka vakalevu ni soli vei keirau e dua na gauna me keirau mai talaucaka kina na vica na ikalawa, vica na ikalawa vou, me tou na qai veitalanoa kina na siga nikua. Vakabula tu yani vei kemudou mai Mereke, mai Seattle, Sacramento, San Francisco, Santa Rosa, tou a sota tiko na vula o Okotova. Vakabula tale tiko yani vei kemudou na tiko mai Cook Island kei Aitutaki. Tou a sota tiko na vula sa oti, na vula o Noveba. Vakabula tiko vei kemuni mai Australia, Aotearoa, wili tale ga kina vei kemudou mai Bolatagane, Europe, Middle East, kei na vanua cava ga ni dui tu kina na veiyasai vuravura na tiki ni gauna oqo. Keirau vakabula tiko yani na veiwekani. Au ga o Semi Tukana kei na noqu marama tovata dabe toqo, o koya na CEO, o yau na founder ga kei na chairman. Koya cicivaka tiko na ka kece na Sole, dabe toqo. Mere volavola. Vinaka, vinaka. Doctor T, vakabula tale ga vei ira kece na lewe ni nomuni vatavata. Dou vakamuri kemuni tiko. Vaka tale ga vei iratou na Sole, vei ira tale ga na, era na sa vakauta tiko na Sole, vaka tale ga kina iratou dou, ira na dou veivamuri keitou tale tiko ga na neitou vatavata. Vakabibi ena noda vanua oqo i Viti. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemudrau na veiwekani. Au vakanananu lesu tale tiko na rua na yabaki sa oti, au vakasamataka sara 2022. Au dau dabe tiko mai na bogi levu mai Jamani, na gauna ya au a cakacaka tiko mai kea, sa dau tekivu tiko kina na veitalanoa me baleta na Sole. Ka dua na ka na kena sa rabailevu sara ga na kena kilai na itavi dou qarava tiko. Rawa ni drau vakamacalataka mada, tekivu mada vei Semi Tukana, qai gole vei Mereia, na inaki taumada ni kena tekivutaki na Sole, ke rawa ni tou tekivu mada kina, ni bera ni tou qai gole yani vei na ka drau veiwasei nikua. Vinaka vakalevu marama Yanu. Me vaka daru a veitalanoa kina na yabaki rua se yabaki tolu sa oti. Se bera mada ga ni tauyavu na Sole, daru sa veitalanoataka rawa tu. Na vuna levu taudua keitou a tauyavutaki na Sole, baleta na neitou gadreva o keitou na founding members me ra vukei na iTaukei. Sega wale ga ni iTaukei Viti, iTaukei mai Samoa, Toga, Vanuatu, Solomoni, Papua, kei na veimatanitu tale eso qo ena Pasifika. Me da vukei, me rawa ni da dau vidavida vakavinaka na noda ilavo, da vakacuru ilavo, da vakabula ilavo, kei na vakatubu ilavo. Ya na vuna e vica tiko na cava qo, na pillars ni Sole. E baleta wale sara tiko ga na noda, me da vukei kina o keda na kawa iTaukei. Me da dau vakabula ilavo. Leqa sara tu ga na noda cava qo, na noda itovo ni, se noda cava, noda, our lifestyle, e? E leqa, baleta ni sega tu na noda savings, sega na noda investments, eda sega ni dau budget taka vavinaka na noda ilavo, e? O koya vakavuna kina me keitou gole vata mai e vica na, era na vakaitutu lelevu, era sa vakacegu mai na nodra itutu, keitou tauyavutaka kina na Sole Fintech ena yabaki 2021. 2021 tauyavu kina. 2022 sa keitou tekivu me keitou saga me kei na Reserve Bank of Fiji me rawa mai kina na neitou laiseni. Ia na laiseni e voleka ni dua na yabaki na neitou saga tiko qai soli na laiseni. Na laiseni qai soli ga na yabaki sa oti, na vula o Julai. Kena ibalebale yani o keitou na gauna oqo, keitou se qai dua ga na yabaki, lima na vula. Dua na yabaki, lima na vula na neitou sa tekivu cici tiko mai qo na tabana ni Sole. Io. Donu, keu kuria ga, sa tiko na tatadra ya vakabibi me vukei na iTaukei, e. Ena qai raica na veiqaravi ena buturara ni kaya mada na financial market, kei na veiqaravi e tu kina mai vei ira na baqe kei na vei ira kece tale na veikabani e laurai kina, e sega sara ni qaravi kina vavinaka, vakabibi vei na tamata yadudua ena kena vukei ira na nodra maroroya na nodra ilavo se na nodra vakatubu ilavo, e. Vakabibi vei keda na iTaukei, keda matai ni vakayagataki lavo. Io, ena kena maroroi na ilavo, e a veidrakidrakita tiko vakalailai, e. Ia vakaraitaki tale ga mai kina na veifika e kumuni rawa o ratou na Reserve Bank, e laurai sara kina ni sega sara ni levu na ka e dau maroroi, e dau kaya beka na savings, e vaka tale ga kina na investment, laurai kina. Laurai na veiqaravi na buturara ya kei na gaunisala cava era ni vakayacori me vukei kina na vakabibi na iTaukei ena nodra kila na ilavo, na nodra maroroya vinaka na nodra ilavo, nodra lewa vinaka na nodra ilavo. Kei na gaunisala era tu era ni vakatubura tale ga kina na nodra ilavo. E sara ga so na veinaki kei na yavu ko e tauyavu kina o Sole, me vukei keda na iTaukei, e. Sega wale ga me vukei keda me da dau maroroi lavo, io me da vuku sara ga mai kina ena kena vakayagataki, e. Io. Baleta ni da raica na noda vanua, Doctor T, ko na raica na ni wili na vei keda na lewe ni vanua, da raica keda dua na ka na dravudravua e tarai keda, e. Da raica na levu ni veivuke ni matanitu e soli tu qo, vakabibi me tara sara tu ga na lewe ni vanua. E, ni da raica na social welfare, o ira na lewe ni vanua era tu kina, sivia tu, e voleka, e sivia na 160,000 na udolu na tamata era tu kina, era vukei tu ena veitabana, e. Sa qai wili kina, voleka qo na gonevuli, na kerekere na $200 back to school assistance, e, na veika kece ya. Io, vakatautauvatataka ya, Doctor T, na kena qai dolava kina o Semi. Ni veiyabaki, mai na vica na rua na yabaki qo, na levu ni lavo e vakau mai valagi i Viti, noda vanua, sa sivia na bilioni, e? Mai na 2023, sivia kina one point vica, 1.24. 1.24 billion. Vakabauta ni na mai oti tale na yabaki qo, na 1.3. Ira ni, io, toso cake tale beka 1.3 billion. Ia na bilioni. Ia da qai raica na draki ni bula kei na veika e maroroi se rawati, e dua na veisivi levu eda rawa ni kaya beka kina, e. Ia au vakabauta na qai solia tale vei Semi na qai vakamacala kina, baleta na ka e keitou gadreva me keitou vakayacora, e. Sa dina. Vinaka vakalevu na nomudrau wasea mai ya, e, ra vakabula sara tiko mai qo, lelevu na veiwekani. Vakavinavinakataka nomudrau solia toka mai eso na fika, e. Ni da raici vei keda na iTaukei, e rua na ka drau dau gadreva na Sole, me maroroi na ilavo, ka lako tale ga na vakatubu ilavo, e. Ka na kena bibi me da vulica na vukutaki ni kena vakayagataki. Sega ni ca na kena vakayagataki, ia me vukutaki beka, e donu beka ya? Dina. Dina sara. Io. Donu kece. I marama yani, taura mada vaqo. 1.34 billion, 1.34 na bilioni. O ni vakauta tiko mai o kemuni na wekada o ni tu i valagi, ni vakauta tiko mai i Viti. Voleka ni 80 na pasede na ilavo ya e lako na consumption, supermarket. E? Ena via 15 beka ga na pasede, 80 na pasede, 15 na pasede e lako ina taravale beka, e? Se so na renovation, voli qele. E 5 ga na pasede, keitou vakabauta ni lako ena savings kei na investments. Sa dua na Sa dua na vakaraitaki, sega ni vinaka toka na neitou rai o keitou. Keitou via vakalutuma na consumption percentage, koya na 80 pasede ya, me bau lutu sobu ki na 70 pasede se 60 pasede, ia me toso cake na pasede ni vakabula ilavo kei na vakatubu ilavo. Mai na 5 na pasede ki na 20 na pasede. E? Ya na neitou rai tiko ena rawa wale ga ya, kevaka e tiko na noda vatavata me vakataka na Sole, me maroroi kina na ilavo ni vakauta tiko mai o kemuni na wekada ni tiko mai valagi. Sa dina. Ia vakacava na gauna oqo, vei kemudou na Sole, dou sa marautaka toka so na ka sa vakayacori mai na yabaki dua sa oti ki na gauna sara ga oqo? Io. Ia dua na ka keitou marautaka vakalevu, e. Baleta au kaya tale, na kena inaki na Sole vakabibi, me vukei keda na iTaukei. Io, sega ni tukuni na vatavata oqo na Sole, nona ga na, vei ira ga na iTaukei, sega. E dola kece sara tu ga vei na vo ni ikawatamata i Viti. Keitou se qai, au kaya, na laiseni, na neitou laiseni se qai dua ga na yabaki 5 na vula. Mai na gauna ya keitou raica na veika na kena toso na ilavo ena neitou vatavata, sivia tiko e 13 na milioni. Na ilavo era sa maroroya rawa, vakabibi au rawa ni kaya e 80 ki na 90 na pasede o ira na sa curu tiko na Sole, e o ira na iTaukei. Au a vakamacalataka vei keda na iTaukei, keda matai ni vakayagataki lavo, e. E 2000, 5000, qori ka ni dua ga na siga. 10,000, e, ka ga ni dua na siga. Ia na maroroi lavo vei dua na ka veidrakidrakita vakalailai. Ia dua na ka keitou vakavinavinaka kina. Keitou raica na tubu ni maroroi lavo, kei na vakatubu ilavo, kei na nodra dola tale ga na nodra akaude na gone ena neitou vatavata. Qo sa sivia tu e 1 na milioni vakacaca na ilavo sa tu qo na neitou vatavata. E? Na wiliwili levu au kaya, ena nodra sa vulica na nodra maroroi na ilavo, kei na nodra sa biuta yani ena vakatubu ilavo, baleta keitou sa sema tale vata tale ga kei na Fijian Holding Unit Trust, e? Mai kea sa rawarawa sara ga o ira na lewe ni vanua ena nodra tosoya mai na nodra ilavo vakadodonu na unit trust. Dua na ka keitou raica ni o Tosimi, ratou tiko mai Merika na vula Sepiteba. Okotova. E, Okotova. Dua na ka na kena keitou raica na kena tubu na nodra lako na ilavo ena vakatubu ilavo. Dua na ka keitou marautaka vakalevu. Baleta levu na gauna tale ga, vei keda na iTaukei keda dau beci keda. Eda dau kaya beka o keda sega ni dau mamaroroi lavo, se da dau vakaturi bisinisi, duri ga me davo. Ia dua na ka keitou raica. Ena gauna e vakarautaki kina na veika me da rawa ni maroroi kina na noda ilavo, o keda na iTaukei rawa sara ga ni maroroi ilavo. Ia dua na ka keitou raica, keitou sa raica tu ga ena veivula na kena toso cake tiko ga, keitou marautaka na nodra sa yalomatua na itubutubu me ra dolava na nodra akaude na luvedra. Koya tale ga e sa toso cake tiko. Io, lako tu ga na tabana ni veivoli, lako tu na transaction, au a kaya sa sivia e 13 na milioni na ilavo lako curuma ya, me na loma ga ni dua na yabaki keitou kaya kina qo. Na kena sa tubu cake na ilavo ena neitou vatavata, koya sa ra tu ga, e sivia na milioni tale ga, e 1 na milioni e sa dei tiko kina, e. E na ka keitou marautaka sara ga vakalevu. Keitou veivakaraitaka vei ira na, keitou veivakaraitaka vua na matanitu qo, vei ira na noda vanua. Era rawa ni maroroi lavo, vakabula ilavo ira tale ga na iTaukei. Na ka ga me da vakarautaka na platform se ka beka me vukei ira me ra cakava na ka qo, e. E dua na gaunisala levu baleta na gauna era vulica kina na mamaroroi, na veika era nanamaki tu kina me ra cakava, era rawa sara ga ni cakava baleta ni na sa tu vei ira na ilavo, e. E dua na ka ni keitou raica vaqo ni ra sa rawata o ira 2,000, 3,000, 5,000, 10,000. Au tukuna, keitou sa dau veidredrevaki ga keitou se ka raica. Koya sara ga qo na inaki e tara kina na vatavata qo, e. Doctor T, Doctor T, au na via tomana ga vakalailai vei marama Tovata, e. Io. Iko na gauna tekivu kina na Sole. Era na lewe ni Sole, era tiko mai valagi, era tiko i Viti, era biuta tiko mai me vakabula ilavo tiko na Sole, era dau vakatovolea tiko, era dau vakatovolea 10 na dola, 20 na dola, e? Me ra raica kina. E vatavata qo, e cakacaka dina tiko se sega. Ia gauna qo, 1,000, 2,000, 5,000, e? 20,000, 28,000. Dua na transaction. E? Vinaka vakalevu. Eda vakavinavinaka na Kalou, e, baleta dina ni tekivu i ra, it's okay. Yeah. Tekivu i ra, ra vakatovolea, dina tiko na ka ratou tukuna tiko qo. Ia qo sa roboti Viti kei vuravura tiko qo ni sa sega, vatavata qo, vatavata dei. Doctor T, e marama ya, se bera vakadua na dua na sede e lusi ena, yali, e yali ena Sole. Not a single cent. Wow. Io. Se vinaka, vinaka vakalevu na veivakadeitaki. Vakauasivi eratou qo eratou na biuta toka yani na 10 na dola, 20, vaka me ratou vakatovolea tiko, e? Vakatovolea. E. Ia, na nodra vakatovolea, era biuta tiko na nodra account, e? 10 na dola, se 20 na dola veimacawa. Era qai raica ni sa tubu tiko, e? E sega ni vaka na ilavo na nomu biuta ena nomu baqe, na veivula ena musu tiko, e? Na nomu fees and charges, e? Keitou sega ni musuka dua na ka ena veivula. Na ka sara ga o sa biuta tiko mai qori, koya sara ga qori sa, koya sara tiko ga ya. E? Keitou sega ni kauta tani e dua na ka mai na nomu ilavo e maroroi tu ena. Io. Totoka dina, e, marautaki mada ga ni dou dabe toka vaqo, dou raica toka na sede ni sa lalako tiko yani, e? Dou mada na ka nomudou marau, e? Mani marau levu, Doctor T, baleta ni keitou sega ni tadra me na vaqo, e? Ia qo se qai tikitiki vu qo. Sa 25,000 na memba. E? I Viti kei valagi, 25,000. E? Mai na dua na yabaki, dua na yabaki lima na vula. E? Io keitou sega ni target-taka na 25,000, keitou target-taka 200,000. A voleka sara tiko, a voleka tiko ya na target levu ya, e? Io, io. Vinaka, vinaka. Au marautaka nomudrau tukuna toka mai ya koya na 1.34 billion, e? Vei keitou na remittances. Dua ga na veivosaki katakata yaco ga dua na mona livaliva. Ena vica ga na macawa sa oti. E dua na marama cudruvi au vata kei dua na luvequ tiko mai Brisbane. Vaka me kila ga na veiba ga tukuna ga o koya. Kemuni na tiko mai valagi ni galu yani. Ni kua ni levu na nomuni vakamacala mai ke. Sega ni bera sara na yau. Ei, keimami qo, keimami M-PAiSA tiko yani, keimami Western Union tiko yani. Ko qo, dina sara ga, keitou tale ga keitou soli tiko yani. Dina sara ga, no, dua na tamani veivuke levu ni cakava tiko mai valagi na remittance, e? Io. 1.34 billion, na ilavo qaqa e kele mai Viti, lavo qaqa. E sega tale ni vaka tale eso tale na vata na tourism industry, vaya, era sosomi, vaya qo, sosomi ga i tuba, mai taudaku ni vanua o Viti, e? Ko qo e lavo qaqa e lade mai Viti. 1.34 na bilioni, e? Sa totoka dina, e, keimami marautaka ni, qai vaka ni dau gone ga iTaukei, ni keimami rai tiko yani, e soli vei keimami na yalodei. Yeah. Yeah. Io, dua na ka vinaka ni o keitou kila vakavinaka na noda itovo ni noda ivakarau ni na yaloda, vakarau ni noda itovo ni marau, na noda dau vakayagataki lavo. Koya ni keitou design-taka na system, keitou design-taka sara tiko ga na gone ni Viti, gone iTaukei. Eratou develop-taka tale ga na gone iTaukei. E? Na software developers eratou gone iTaukei. E na ka na ka e veivakurabuitaki tiko kina na vatavata ni Sole. E sega ni tini ke, qo tip of the iceberg, na ka keitou cakava tiko qo, sega, se bera. E levu tale, levu tale na sasaga keitou cakava tiko qo. E, marama yanuyanu. Sa dina. Vei ira so ra taro tiko mai qo me baleta na nodra sema yani na Sole. Na cava nomudrau itatau vei ira kevaka ra via curu yani, so ra taro tiko mai qo. Merei. Ia, na ka toka tiko. Ira na taro tiko mai qori, neitou matatimi era na tu vakarau. Ratou sa na raitaka ga na nodra taro. Na ka ga era rawa ni cakava, ra download ga mai va na Google Play Store, e? Na Sole Fintech na app, ra qai valewena. Na ka e gadrevi me ra valewena. Ni oti sara ga ya, sa ra rawa sara ga ni biuta mai kina na nodra itukutuku, na nodra ID card, na kena ka vaya. Ratou na raica ga na back office, ratou sa na raica kevaka e sa tiko kece, dina kece na itukutuku e vakarautaki, ratou sa na cava qo. Ratou sa na vadonuya sara na kena dola na nodra account, e. Io. Au na tomana ga ya vakalekaleka, marama yanuyanu. Na, ya, na Google Play Store, tiko kina na app ni, vei ira na va Android phones, e? Samsung, so, na phones vaya, me ra lako na Google Play Store, me ra qai search taka i kea, search taka na Sole Fintech Fiji. Sole Fintech Fiji. Kevaka ra biuta ga na Sole wale ga. Tamani list levu e lako mai. Okay. Me ra biuta sara ga na Sole Fintech Fiji, era na qai raica na neitou app ena lako cake mai kea. Okay. E? Vei ira na va iPhone, na Apple phones, e? O ira na gauna qo se bera ni tiko na Sole app ina App Store. Ia, o ira me ra lako ena Safari, nodra Safari browser, me ra qai taipataka na app.sole-fintech.com. app.sole-fintech.com. Ya mai na Safari browser, e? Ya sa ra na qai rawa ni upload taka kina na cava qo, na app ni Sole. Ia, rawa ni ra veitaratara mai, rawa ni ra lako na neitou website, me ra onboard i kea, e? Lako ga na neitou website na tu kina va kena vakamatailalai. Na nodra rawa ni na vukei na nodra na dolava na nodra account ena Sole. O, totoka sara ga, e, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, qai vaka ni ratou tiko na gone, ra gone iTaukei tale ga, e, na veivosaki e rawarawa. E? Rawarawa sara, lako mai na email, se lako mai na WhatsApp, se lako mai na Messenger, keitou sa wasewasea tu ga o keitou. Koya nona qo, koya nona qo, koya nona qo. Keitou sa dui sauma na veitaro e dau gole mai. Totoka sara ga. Ia. Dou lai vica tiko mada na lewe ni timi na Sole Fintech ena nomudou valenivolavola? Sega ni lewe levu keitou, Doctor T, keitou lewe walu tiko ga. Wow, sa dina. Io, keitou na sega ni vinakata me na tubu vakalevu sara na lewe ni cava, ni tamata na Sole, baleta ni levu na ka keitou via automate taka. Me cakacaka ga kina na tabana ni misini vakamonalivaliva, e? Keitou vinakata me automate taki. Me kakua ni levu na, me levu vei keimami, me keimami na raica tiko na ka e na vakayacori tiko ena loma ni Sole. Me sa cakava ga na misini monalivaliva. Dina. Ya na vanua keitou rawa ni na, cava qo, vakalailaitaka kina na isau, na operation cost, e? Baleta na Sole, it's a tech startup. Startup o keitou. E? Sega vata kei M-PAiSA, era na veikabani lelevu tu qo, they are multi-billion, billion dollar industry. So, keitou we are tech startup. Ia na kena duidui levu ga na platform keitou vakayagataka na tabana vakamisini vakamonalivaliva, sega, sa leading edge sara ga, leading edge. E? Keitou sega ni vakayagataka na platform makawa. Io, ko na vanua qo ko e rawa ni keitou streamline taka kina na neitou operation, keitou automate taka e levu na veiwalewale ni tabana ni veiqaravi e tiko ena Sole, e? A dina. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, vei kemudrau na veiwekani na siga nikua na nodatou mai sema vata, na veitalanoa nikua. Io, kila ni tiko na vuna levu me tou mai veitalanoa nikua, ena nomudrau na mai wasea tiko e dua na itukutuku bibi me ra kila na lewe ni vanua. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, sa kena gauna oqo mo ni vadirorogo mai, ni sa na wasea yani e dua na itukutuku matanidavui vei keda. Turaga Yanu kei marama Yanu, drau sa na vakamacala mai kina. Marama Yanu, se bera ga ni tou taleva yani qori, keitou via tukuna ga ni levu na ka tale keitou vakacakava tiko, ni sa rairai rogoca tiko beka na, cava qori, na Facebook, ni keitou sa lai partner vata kei dua na kabani mai India, na kena na biu tiko na, cava qo, na e-ticketing na basi, e? Au na kerea me na qai dua tale na gauna me tou na qai sota kina, me tou na qai, me gauna me sa na soli kina na neitou laiseni, e? Me keitou se warakina tiko na neitou laiseni me na lako mai na matanitu. E na lako sara mai ya, sa na keitou qai rawa ni yavalata na tabana ya. Ia, me yaco mada mai na gauna oqo. Dua na itukutuku rogo vinaka keitou rogoca na macawa sa oti, keitou sa mani saga kina me keitou launch taka ni se bera na Christmas. Ia sa Christmas ga ni mataka. Donu sara ga, donu sara ga. Sa caka rawa qo na soli loloma mai. Soli loloma ni rogoca mai na lewe ni vanua, na wekada ni tu mai valagi. Ni na veigauna keitou tekivu kina, o ni dau vakauta tiko mai nomuni ilavo ena Sole, keitou qai dau tukuna tiko, lako ga mai na nomuni baqe ki na neitou baqe, ena via toro tiko e tolu na siga se va na siga. E? Ia sa bau dua tamani gauna balavu ya me ra wara kina tiko nodra ilavo me cariba cake na nodra account ena Sole. Io, nikua keitou sa tavoca kina na neitou veiwekani kei na RIA. RIA, na RIA, e? RIA is a global payment service provider. Vaka tu na World Remit, e? Io, keitou veiwekani ga vata kei RIA me vukea na nodra vakauta mai na nodra ilavo era mai valagi ki na nodra Sole. Nodra account ena Sole, ena toro wale ga e vica ga na miniti, ke balavu e via lima beka na miniti, sa cariba cake na nodra ilavo ena nodra Sole account. Sega tale ni ra waraka me tolu na siga, se rua na siga, se va na siga, se lima na siga. Sega. Voleka ga ni instantaneous. Sa cariba cake na nodra ilavo ina nodra account ena Sole. Koya ko keitou marautaka tiko kina qo. Sa Christmas ni mataka keitou se ia ga na Sole e loma ni vale ni cakacaka qo. Ko na keitou marau kina vakalevu, marama Yanu, baleta na nomuni vatavata. E levu, levu vei ira na wekada era tu mai valagi, era dau mai sotasota tiko na nomuni vatavata. Donu. Ia qo keitou sa vabula tiko yani vei ira, keitou sa tukutuku tiko yani vei ira. Na gauna me ra dolava na nodra Sole, nodra account ena Sole, e rawarawa sara ko e vaka keitou a sa vakamacalataka oti yani. Me ra vakauta mai na nodra sede, mai na nodra account ga i valagi, ki na nodra Sole account. Mai na nodra Sole account ke, sa ra qai sauma na livaliva ni matavuvale ke, saumi nodra wai, saumi nodra investment. E? Saumi, kevaka era lako ena supermarket, dou lako ga ena supermarket. Kemuni ni dabe tiko mai Amerika, se mai Igiladi, se mai Australia, Niusiladi, ni dabe tiko mai kea, ni control taka tu na nomuni ilavo. Sa sega na nomuni dau soli ilavo. Okay, sa M-PAiSA yani qori. Eratou lai cash taka, da sega ni kila e vica e voli kina bia, e vica e voli kina groceries. E? E sega qo. Vakauta sara ga mai na ilavo mai na nomuni bank account mai valagi. Lutu ki na nomuni account ena Sole. Ni tukuna vei ira na wekamuni, ni gole ga ena supermarket, na neitou supermarket, o keitou na RB Patel kei na Kundan Singh. Na gauna qo sa Sa na qai vamalua tiko na noqu, neitou na vakatetea ena vei supermarkets tale eso. Ia gauna qo RV Patel, Kundan Singh, tukuni ga vei ira, ni gole na supermarket. Ni gole ga na supermarket, era lai biuta na nodra iyaya ena nodra trolley, era lako yani na counter, era vakauta yani vei kemuni na counter number, kei na vica na isau ni kaya, $256. Vakauta yani, mai na vanua ga ni dabe toka kina mai valagi, ni taipetaka. Counter number, kei na kena isau, $256, boom, taipetaka nomuni PIN number, sa raica o cashier ena counter ya ni sa lako mai na ilavo ena supermarket. Ia na vanua keitou marautaka kina vakalevu qo ni sa qai vakarawarawataka sara na RIA na kena vakadrodroi mai na nomuni sede mai valagi ki na nomuni Sole, ki na nomuni account ni Sole e Viti, ni sa qai control taka tu. Gives you greater control. E? Ko beka ya ko na neitou sa mai tavoca na siga nikua, na neitou veiwekani qo vata kei na RIA, sa na tosoya cake tale na ivakatagedegede ni neitou veiqaravi, dua tale na ivakatagedegede, dua tani na ivakatagedegede i cake. E, okati o vei tomana ga, e, vei ira na tiko mai valagi, e rua tiko na gaunisala na nomuni dau vakau ilavo mai. Se ka beka e tolu, e, tolu beka na gaunisala. Na imatai, na baqe, ni kila ni na lako kina, ena yaco mai Viti na ilavo, ena tauri toka na tolu ki na lima na siga. Na kena ikarua, na lako mai vua na, vei ira na remittance companies, e? Vei ira na vaka na Western Union, na MoneyGram. Vaka tale ga kina qo na RIA. Na karua ni gaunisala, o iko rawa ni lako na vei na vanua era tu kina, na nodra branches mai valagi qori, lai solia tiko e dua na ilavo, ka beka 100 na ilavo ni Australia, o veivakauta vei ko qo, ko qo, e? Ia, ko tiko qo i na kena ikatolu, ko qo e lako mai vua na nomu mobile wallet, e? Kevaka iko na download taka na nodratou RIA app, ena totolo sara na nomu register kina, ena qai solia vei iko na option, vei na gaunisala iko veivakauta kina na nomu ilavo, either through a bank, o se kei na nomu mobile wallet. A qai lako na nomu mobile wallet, iko na qai digitaki kea na mobile wallet cava iko ka. I kea sa tiko kina na Sole. Na gauna iko vakauta mai kina na nomu ilavo, e lako vakadodonu sara ga ki na nomu Sole account, se na Sole account ni ratou na nomu lewe ni matavuvale. E, se vei koya iko vinakata mo vakau ilavo kina. Taro levu beka na taroga, e so beka na kaya, io, au sa vakau ilavo tiko na vei, through M-PAiSA, se na MyCash, au sa vakayagataka tiko beka na World Remit, se cava kina. Na cava beka na kena duidui, eratou kaya tiko mai kina qo na Sole vata kei na RIA. Ke, qo na kena duidui levu. Matai, ena gauna iko na lako mai kina ena Sole, e kevaka iko na raica, taura na gauna mo dikeva na ilavo iko sauma, na nomu fees, ena nomu vakau ilavo. Matai, dua na fees, kena ikarua na foreign exchange, na kena veisau na ilavo, e? Mai na Australian dollars, Fiji dollar, US dollar to the Fiji dollar. Na raica kina i kea, e dau vinaka meda dau dikeva na kena gaunisala oqo, keitou raica ni o RIA e dua vei ira na kabani ni vakau ilavo e tiko sara i ra na kena fees, e vinaka toka na kena foreign exchange. Na kena, i qori ni ka beka na kena ikatolu, ena gauna iko vakauta mai kina na nomu ilavo ena Sole, se na Sole vei ira na nomu lewe ni matavuvale se ka kina. Na ka e duidui kina na Sole mai vei ira kece na M-PAiSA se mai MyCash, ni o Sole tu na nomu account, era levu tale tu na kena vokete. E vukei iko mo vidavida na nomu ilavo, baleta mo lewa vamatau vakavuku na nomu ilavo. Vabibi vei ira na wekada era cakacaka tiko mai valagi, ena net, baleta e dua na ilavo levu era veisaumitaka tiko ena veimacawa. Ke ra qai vukutaka na kena vakau mai nodra ilavo, ra kauta mai nodra Sole, ra qai vidavida vavinaka ena veika era tatadrataka tu se ra nakinaka vakayagataki tu me ra rawata ena ilavo era cakacaka mai kina. E a dua na ka e duidui kina na Sole mai vua na M-PAiSA se ena MyCash. E dua na gaunisala e vukei iko mo maroroya nomu ilavo baleta mo rawata na veika iko tatadrataka tu se iko nakinakitaka tu, se ka me baleta na nomu matavuvale kei ira na luvemu ena nodra qaravi, vakabibi vakavuli, rawata kina, baleta me tiko vinaka, tiko tu dina na nomudou matavuvale. Oh, sa totoka sara ga, matata vinaka, e? Na nomu wasea mai ya, e? So you, o lako tiko mai na ilavo, o kila tale tiko ga na kena vidavidai tale na kena vo, e? Sa dina. Ia. E, sa totoka vakaoti. Vakasamataka 1.3 billion e lako tiko mai, everything, e lako ga consumption. Na mera na consumption. E na lako ga na volivoli kei kakana qo, caka qo, caka qo, e. Dua na ka iko na raica toka, dina ga ni toso cake tiko na nodatou wiliwili ni dravudravua, e toso cake tale tiko ga na nodatou caka so, e? Era wini ga kina o ratou na supermarket, o ira kece na veisitoa, e? Io, ena gauna qo, vakabibi ira na dau vakau ilavo, kila, o ira cakacaka tale ga, sega ni, cakacaka na dau kaya, lavo ni osi, lavo mosimosi, e? Qai levu na gauna, kena gauna dau qai vakautaki mai, vakau mai kina i Viti, e, kila, vakasamusamutaki tu na ilavo. Sega ni maroroi vavinaka. Sega ni vakavukutaka. E? Io, na Sole e vukea kina tamata yadudua se na matavuvale yadudua me vukutaka na nona vakayagataki lavo. Tou sega ni kaya tiko kua ni soqo se cava. Caka soqo ga ena ka eda rawata. E levu na gauna sa tamata mai caka soqo tiko qo, ra lai dinau warara tale tiko. Wini kina ratou na money lender. Wini kina ratou na baqe. E? Dua na vanua meda qaqarauni kina. Baleta na gauna eda na vulica kina meda maroroya na ilavo, se na veika e tu vei keda, eda na raica kina na kena yaga kei na kena vinaka. Baleta me na vueti cake kina na kawa iTaukei. Baleta qo dua na vanua e malumalumu sara tiko ga kina o keda na kawa iTaukei, e? Ia, na sara ga, e, da rawa ni kaya so ra, da tukuni mai, me da vakalailaitaki na soqo, se vakalailaitaki na kalavata. Ia kevaka eda maroroya na noda sede, eda rawa ni kalavata tiko ga, ia na rairai na lima beka na soqo, na tolu beka ga o na lako kina, rua rau cegu tu mada. E rawa ga ni o cakava ga na ka o what you can afford, e, na kena vakaperitania beka, se vakacava? Qori sara ga, kila. Baleta e tu na ka yaga meda rawa ni raica, tara vinaka na vale, tubu cake na iyau ni veimatavuvale yadudua, ena raica kina levu na ka e rawa sara ga ni yaco kina. Ra maroroya na nodra ilavo, era vakaduri bisinisi, se era vakatubu ilavo ena cicivaki ni bisinisi. E levu sara na ka eda rawa ni cakava mai kina. Mai na sega ni tu vei keda na ilavo se tu na ka eda maroroya tu, e? Ia na taucoko. Dina taucoko sara. Rogorogo vinaka dina na nomudrau veiwasei na veiwekani. Levu sara era sa taro tiko mai qo. Vinaka vakalevu na taro vei kemuni na taro tiko mai. Ka vinaka na taro. Ia vakacava vei kemudrau na veiwekani, mo sa wasea beka yani na itaba drau a gadreva tiko mo na wasea? Tolu. Io. Okay. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na wasea qo e dua na itukutuku rau bau wasea tiko mai na veiwekani oqo, mo na wasea yani vei keda nikua. Qo. Tekivu mada Meraia, vei tekivu kina. Vinaka, qo na kena maketetaki ga, raica tu baleta na kabani qo na RIA, o koya New York Stock Exchange listed company, e? Kevaka iko qai listed company tiko vaya mai New York mai Amerika, e a sa bau dua na kabani vinaka sara ga, e? Io, na kabani tale ga qo RIA, e kovuta tu e levu na matanitu, ka ra tu kina na noda era cakacaka se ra qito tu mai kina, e? Niusiladi, Australia, vaka kina Amerika, vaka sara ga mai kina, vaka tale ga kina vei iratou mai Europe. Vakabibi mai Igiladi, mai Varanise, vaka kina o Jamani. So tale ga na vanua vaya mai Canada, kei so na vanua mai vaya mai Aferika. Ra tu kina na noda, e rawa sara ga ni ra vakauta vakatotolo mai na nodra ilavo ena nodra Sole, e, ko sa tiko vakaraitaki tiko qori. Ia. Kena ikarua ga qori, io, na kena maketetaki ga qori, vakaraitaki tiko ga kina, baleta na kena tarai vakatotolo sara na ilavo ena Sole, e. Na ko ga keitou via vakaraitaka, so beka me era na taro beka, e caka vakacava ni da cakava na RIA. Ia, e a ko na keitou via vakaraitaka ko na slide ka dua tale. Ko tarava, qo? Ia, qori. Ka iko na dolava na RIA, RIA remittance, e? Iko na digitaka e vei na vanua iko tiko mai kina. Ka keitou i Viti keitou sega ni dola vei keitou me keitou vakayagataka. Na dola tu ga mai vei kemudou mai Niusiladi, Australia, kemudou mai Amerika, kemudou mai Europe, so tale ga na vanua vaya mai ratou mai Canada, North America, mai sana vaya, e? Sa na qai tarogi vei iko na mo biuta na nomu naba ni mobile, ratou na qai biuta i kea, ratou na dua beka na testing, ratou na cakava na OTP, ratou na vakauta beka yani vei iko dua na code. Na gauna ga sa na qai ratou na kerea kina mo cakava dua na nomu password me baleta na nomu account, e? Tou qai kerea tale ga kevaka iko na duavata kei na nodratou terms and condition, ka o vadonuya tale ga na veika ratou biuta mai, e? Tou ka kina me baleta na ka ni RIA. Ko ga na next slide, na slide tale na ko tarava. Ena gauna sa iko na gadrevi kina mo biuta na nomu, na yacamu taucoko, ko e tiko vua na nomu ID, ka kina nomu tiki ni siga ni sucu, kei na veika kece na details e biuti ya, ko ratou na ka kina. Na gauna ga sa donu kina, ratou sa na tukuna sara ga mai, iko sa set to go. Sa set na nomu details, ka kece sa dola sara ga kina na nomu RIA. Na gauna sa oti kina na nomu dola na RIA ya, iko sa biuta sara ga yani na nomu cava qo, iko via transfer. Na gauna iko sa na transfer kina, sa na qai soli mai vei iko na digidigi, e? Iko vinakata mo transfer vua na baqe, se iko vinakata mo transfer ena mobile wallet. Iko mo qai digitaka na mobile wallet. Na gauna iko tiko kina na digitaka na mobile wallet, e dua tale na option ena biu tale kea, na i vei na mobile wallet iko vinakata mo transfer taki kina na nomu ilavo. E sa na qai tiko kina na Sole, sa na qai biuta na nomu naba na Sole, e ono na naba. I kea sa qai biuta na ilavo iko vinakata vakauta mai, ratou na vakaraitaka vei iko na exchange rate ratou na biuta, ratou na vakaraitaka tale ga na fees ratou biuta, e biu kece mai vakamatata vei iko mo kila. Na gauna iko sa duavata kina, iko sa mai press taka sara ga na kena, na button iko vinakata me sa caka kina, me sa caka sara na transfer. Oti sara ga sa transfer sara ga. O ratou sa na qai vakaraitaka vei iko, okay, qo na siga iko cakava kina, kei na gauna, kei na tiki. Qo sa vakaraitaki yani vei iko, qo sa vakau na ilavo. Iko na raica sara tiko ga na status. Sa vakau na ilavo. Tou sa oti ga vaya, sa tou tukuna tale mai. Io, na nomu ilavo sa tiko na nomu account. Rawarawa sara, e marama yani. Rawarawa sara na iwalewale ni RIA. Vinaka ya, dola na nomuni account tale ga ena RIA. Me na qai next, gauna tale, gauna ka tarava mo via vakau ilavo kina, sa sega ni tarogi tale vaka mai tale lalai na itaro koya toka qori. Na yacamu. Io. Sa ka ga kina iko sa qai mai tu ga yani. Na kena duidui qo, e rua na option, iko rawa ni kauta na ilavo tale ga vua na dua na valenivolavola ni RIA, e voleka beka kina vei iko, iko lako kina. Ni tu mai valagi, so na vanua e yawa sara. Ia, ko era download ga kina na app, na gauna ga iko vinakata kina, iko sa vakauta. Ia, vei ira na vakauta, iko rawa ni me kau ga mai na ilavo na nomu bank account, iko vakayagataka ga na debit se credit card, e? Ia ni debit ya na nomu vaka ga na access account ko tu i ke. Oti ga mai kina, gauna ga sa kau mai kina, iko biuta ga ni kina na vakayagataka na nomu debit card, qo sara ga kina, au vinakata me na transfer na noqu ilavo mai vua noqu debit card, me lako sara vaka Sole. Na duidui qo, ni ko vakayagataka na Ria app, ni gauna sa download kina na nomu talevoni, ena sega tale mo na vaqara mo draiva, se vodo basi, se o trade, e dua na vanua e tiko kina na Ria. Na Ria office. O iko mai na nomu loma ga ni vale, vanua ga iko dabe tiko kina, sa cakava sara ga na transaction ya. Levu na gauna ni valagi sa tukuna, ia, au se cici totolo mada qo na Western Union me lai vakau na ilavo. Ia, na sara, veimama tale na aua draiva, e? E awa. Qori, qori, au se cici mada na MoneyGram, au se lako vaqo. Na ka qo e vakalailaitaka na nomu gauna ni veiciciyaki vaqo, vaqo, e? Rawa ni kauta mai na stress vua na tamata. Ka ga e vinakata, vanua ga iko tiko kina, sa rawa na nomu, ko tiko sa, ko sa ga ya. Rawa ni ka kina. Ia ko e so sega tukuna, o, au tara ga na noqu ilavo in cash, e sega na ka, e okay. Tovolea vaqara dua na vanua Ria, ena voleka tiko vei iko, rawa ni Google taka, mo kila e vei na vanua ra tiko kina, o sa qai rawa qo. O sa qai rawa ni kauta kina, mo vakauta kina, e, nomu ilavo. Ia, iko rawa ni vakauta ga mai vaka nomu sole. Se ratou na sole, ratou na lewe ni mata. O, sa totoka sara ga. Ra vakavinavinaka tiko mai qo na veiwekani, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, sa rawarawa sara ga ya, e? Ni sa vakayacori ga na mona livaliva qo, na taro tiko qo, you just do it once to set it up, e? Io. Io. Qori sara ga. Gauna ga sa set up kina, qai caka i muri na transaction i muri, sa rawarawa ga na digidigi mo cakava, e? Io. Qori sara ga. Sa dina. Cava mada na dede ni nomudou sema vata kei Ria? A tekivu vakacava na nomudou veiwekani? Io. Dua na neitou sema vata kei Ria, e voleka ni sivi e dua na yabaki sa oti. O ratou sara ga, ratou lako mai vei keitou. Keitou a sega ni kacivi ratou. O ratou sara ga, ratou veitaratara mai vei keitou, keitou mai dabe vata i ke, keitou mai bose. Sa qai tekivu tu na neitou sasagataka. Baleta ni o Ria na tamani kabani vakaitamera, e 500 na udolu. 500 na udolu na nodratou cava, branches ina veiyasai vuravura taucoko. 500,000 branches throughout the world. E? O keitou na kabani lailai, o ratou qai lako mai vei keitou, me ratou mai via vinakata me keitou sema vata. Sa qai toro tu e vica na gauna balavu, na neitou cava qo, veitaratara tiko, veitalanoa, ratou lako beka mai ke va vica beka. Io. Va se va lima, io, me keitou mai veitalanoa vata i ke. Io. Vakataki o ratou wilika na keitou vola tukutuku ena Reserve Bank annual report. A ratou wiliwili tiko kina, ratou qai tomika cake na keitou itukutuku ena Sole. Oti sara ga ratou sa veitaratara sara mai. Oti ga na ratou veitaratara mai valagi, ratou sa vuka sara tale ga mai me ratou lako mai na nodratou caka bisinisi tiko i vei qo, i Viti. So tale veikabani ratou ka kina, ratou sa mani lako sara ga mai na neitou valenivolavola, keitou sa mai veitalanoa kina. Gauna keitou sa veitalanoa kina, gauna keitou sa veikilai kina, ratou raici keitou, keitou tale ga raici ratou. Oti ya sa keitou mai veitalanoa sara ga me keitou sa vakadonuya me keitou sa na sema vata ena ka ni vakau ilavo mai valagi i Viti, e? Sa qai baleta ni tou tiko na kena veitalanoa ya, sa qai lako na matai mada na kena matai ni veitalanoataki na commercial agreement. Commercial agreement ya na kena yavu ni tou na cakacaka vata kei na ka ni bisinisi, e. Na gauna keitou sa yaco kina, kena vakamatalalai, sa donu, sa qai lako na kena veivakadonui, me keitou sa qai sema vata na nodratou system vata kei na neitou system, na kedrau sema, e. Kemuni na raica tiko beka mai qori ni na nanuma, o, ni sainitaka ga na agreement sa set. Sega, tamani buno keitou cakava na technical team me integrate na nodratou system, na system levu ni RIA kei na Sole system, e? Me ratou qai integrate, me oti ya qai vica na test, lako na testing. Se baci veisau tale so na ka. Test tale. Me yacova sara ga na macawa vica beka sa oti, vula beka sa oti, sa ratou qai tukuna mai. Sa qai set. Sa rau veitalanoa vakavinaka na neitou system, neitou misini vakamonilivaliva na Sole, kei na nodratou misini vakamonilivaliva na RIA. Gauna ga ratou tukuna kina ya, sa oti sara ga. Sa qai vo ga me sign-taki na vica tale na testing, sign off, e? Sign off-taki na testing. A oti sara ga ya, sa mai ratou solia na veivakadonui na ratou le va beka se le lima eratou saini, me ratou saini o ratou na nodratou yasana, ratou sign off-taka ni sa vinaka taucoko na kena vakadrodroi na ilavo, sa donu, sa keitou tavoca sara ga. Ratou tavoca na siga macawa sa oti, o ratou sa tavoca kina. Keitou sa qai tavoca na nikua. Nikua. Sa mata. Tavoci ruarua tale ga. Oi, tavoci ruarua tale ga nikua. Oh, raica, congratulations. Sole Fintech, wananavu. Isa. A ra gole tiko qo na vakavinavinaka vei ira na tiko qo i valagi, dua na ka na nodra marautaka, e? Ni rawarawa na kena vakau na silini, qai vakabibi tale ga na kena vakadeitaki, me da yalodei tiko ni na sede vakau yani, e vakau tiko e dua na vanua e keimami yalodei tiko ni lai maroroi tiko na sede. Se vakacava, Semi? Io, koya sara ga na kena duidui levu qori, marama yago. Na duidui mai na Sole kei na vatavata tale e rua ko rau tiko qo, e? Na M-PAiSA kei na MyCash. Na kena duidui levu sara ga ya ni na Sole, na nomuni bank account i Viti. E sega tale ni me wallet vale tiko ga, me ka ni me vakau ga mai kina na ilavo cash, era qai lewa, era na weka era tu i Viti na kena vakayagataki, sega. Na Sole, ni o sa dolava na nomu account ena Sole, qori sara ga sa nomuni bank account i Viti. Baleta e lelevu vei kemuni na tu mai valagi, sa dormant na nomuni account i Viti, sa ratou sogota na veibaqe lelevu, sa sega tu na nomuni bank account. Qo, Sole, na nomuni bank account. Ni dolava na nomuni account ena Sole, qori na nomuni bank account sara ga ni rawa ni cakacaka kina, mo ni vakayagataki ilavo kina i Viti. Ya na kena duidui levu, e sega ni vakayagataki wale ga na Sole me vakadrodroya na ilavo me lako na supermarket, sega. Lako mai, maroroi, invest, saumi wai, saumi livaliva, so, lako na supermarket, koya savings account, lock-taki na savings account. Yacova na gauna ni sa gole lesu tale mai kina i Viti, ni mai via withdraw-taka e 10,000, se 5,000, se 2,000. Ia, o ni na qai mai cakava ga i Viti. Ia na nomuni ilavo e tiko ga, e maroroi vinaka tu ga i Viti, e. Wili kina na investment, ko me vakadrodroi na ilavo vei iratou na investment portfolio ni Fijian Holdings Unit Trust. Ko keitou sa sema tiko ena gauna qo. Wow, sa totoka sara ga. Au kila ni vuqa vei ira na wekada era kilai iratou vinaka toka na Unit Trust vata kei na Fijian Holdings, e? Dou sa qai sema mai qo na Sole, dou sa qai vaka me dou semati keimami tale yani vei iratou. E matata sara na veiwekani ya. Io. Kila vei ira na tu mai valagi, dua na ka vinaka vei iratou na Fijian Holding Unit Trust. Vakabibi ke vakarorogo tiko mai, qo dua na unit trust vinaka, baleta ena dua na yabaki e saumi vakatolu na kena cakacaka na dividends, e tolu na kena saumi vei ira na invest kina. Dua na ka vinaka e ka kina na Fijian Holding Unit Trust, e. Sa dina. Wow. A tiko tale ga na neitou ka, na vakanananu me keitou na gole vei iratou na city councils, me ra sema mai era na vei city council. Kena ibalebale na nomuni via sauma na nomuni city rates, mo ni gole ga ina nomuni Sole account, mai na nomuni dabedabe ga qori, mai Sacramento se mai Igiladi se vanua cava ga ni dui tu kina, ni sauma na nomuni city rates. Sa sega tale ni M-PAiSA tiko mai dua qo, me qai dua e taubale tiko. Me taubale na Suva City Council se Lautoka City Council, e vanua cava ga era tu kina. E lai duri sara ga vei na kaude me qai sauma. Ko sa mona livaliva ga, sa tabataba ga mai Sacramento, vakadodonu SCC. Vakadodonu. Ia, e, Doctor T, dua tale na ka e vakabibi vei ira ni da raica levu na wekada. Vakabibi era tiko na caregiving, e tu mai vakabibi mai Amerika. Ena yaco dua na taba ni bula, Era sa na yacova toka na vatagedegede ya, e. Dua na ka vinaka na vatavata na Sole, baleta na gauna era cakacaka tiko kina, gauna se ra kaukaua tiko kina, era vakabita tiko mai na nodra ilavo ena Sole, e. Kevaka eso era qai vinakata mera mai vakacegu, retire i Viti, na gauna e lako mai kina i Viti, sa dua na ka sa tu rawa ena nomu ilavo ena Sole, o ira na veivuke kina ena nomu veiqaravi tale se kena na nomu qaravi ena gauna iko sa mai tu kina i Viti, e. So sara mada ga na veiwatini era sa kauta mai, o, na noqu, ni rau account keitou sa biuta qori, keitou na via lai retire tale ni Viti, oya na vuna keitou sa vakau ilavo tiko ga mai kina me maroroi tiko ga na neitou account qori mai ena Sole i Viti, e. Se totoka sara ga, e, ni tiko na nodra tatadra me ra mai vakacegu, sa dua na sede sa maroroi tu. Io, qori sara ga. Mada ga vei ira na so ra vakavinavinaka tiko mai, na raica tiko na volamata na nikua. Vakavinavinaka tiko baleta nodra ilavo ra vamaroroi tu me ra gade i valagi, era sa gade rawa, sa ra vakavinavinaka tiko mai. So na nodra ilavo era biuta tiko mai ena nodra gade mai Viti. Sega tale ni yaga me ra kau ilavo tale mai valagi, era lako ga mai sa, ni sa tu na nodra ilavo ena Sole, 5,000, 10,000, era lako mai kina i Viti, a sa tu rawa na nodra ilavo, e, koya sa ra maroroya rawa tu. Ida, e, totoka vakaoti. Na cava na ituvatuva kei ni Sole ena yabaki vou sa tu qo e matada? Sa vo ga qo e vica na siga me sa da vavaca e dua na yabaki vou, turaga Yanu. Na cava na nomuni tatadra? Sa qai gole yani vei Marama Yanu, vinaka vakalevu na taro qori. Dua na ka na levu ni ka keitou lalawataka tiko. E vica tiko na ka mo marama Tovata qo. Se qai lesu mai Korea. Lako e dua na tabana ni cava qo, community bank, e? Se na cooperative, financial cooperative. E dua na tabana keitou sa raica sara tiko vakavoleka, sa tekivu vakadidike tiko kina o marama Tovata, me keitou na sasagataka me yabaki vou, keitou se via gole yani na tabana ya. Sa tiko tale ga na neitou lalawa, ni na rogoca tiko beka na Sole Cooperative kei na Sole Trader. E dua na tabana vinaka keitou vinakata tale ga me keitou sa na cava, me keitou na biuta tale ga ina vatavata ni Sole. Na Sole Cooperative kei na Sole Trader. Me vukei ira na noda cooperative era tu mai na veikorokoro. Qo ni sa tu na Starlink, sa rawarawa sara ni ra cicivaka na nodra vei cooperative. Ena mona livaliva. Sa kakua ni dua na ledger book me ra qai vola tiko kina na veika eso. Sega. Vakayagataka na mona livaliva, vakayagataka ga na smartphone. Io. E veivoli kina na cooperative mai na veikorokoro. Vica, vica, io, na ka Doctor T, vica tiko so na ka keitou tara cake tiko qo. Vica tale ga so na ka keitou na cakacaka kina vata kei so tale na veitabana. Ia mada na gauna qo keitou vakavinavinaka baleta na iTaukei Trust Fund Board e sa solia vei keitou so na ilavo me keitou vakaduri Starlink kina eso na veikorokoro qo, e. E a beta kea na nodra veitaratara. Levu na ka e yaco kina, sega wale ga ni nodratou, o ira nodra vakayagataka na Sole, kei na nodra cakava na ka ni transaction, na rawa ni caka kina na ka ni veivoli, na ka ni vuli, ka me baleta na ka ni bula, koya yaga kina na Starlink, e. Ia, e dua na tiki ni lavo soli mai kina na vukei keitou, keitou cakacaka tale tiko ga kei na tabana ni rural development, vakabibi na nodra tarai cake na cooperatives, vakabibi ira na savings and thrift, se ira na financial cooperative, ena kena curu mai me mai taleva se vukea na vanua au sa kaya kina e malumalumu tiko kina na nodra veiqaravi o ira na baqe era tu qo na nodra vanua, e. Se so beka tiko na baqe, so na credit institution, baleta so qo na, beka na vaicavacava, interest rate era saumi dina tu kina o ira na noda vanua qo i Viti, so sa ra voleka sara tiko ga na 30 se sivia na 30 na pasede. Ia sa labata sara tiko ga o ira na noda, vei ira na noda, e. Vakabibi mata cakacaka, e, dua na ka na interest rate. Keitou raica tiko dua na vanua, keitou sa raica tiko, keitou rawa ni curu mai kina, me keitou mai vavinakataka na veiqaravi ena tikina qo. Vakabibi na kedra qaravi o ira sara ga na tiko na daku ni koro lelevu na noda vanua, vakabibi na veikorokoro, na nodra vinakata beka so na ilavo me vukei ira kina, e sega sara ni dodonu me charge taki tu vaya ko 30 vakacaca na pasede. E rawa ni lutu sobu sara mai ki na 8 se 9 na pasede. Ka veiganiti, ka veiraurau kei na veika era rawata, kei ira na ka e rawa ni ra ceguva rawa. Ko so na ka sa caka tu qo na noda vanua, e vabobulataka sara ga na tamata. E vabobulataka na tamata. E dua na ka meda na raica kina, ka me gauna da veivukei kina, qo so na gaunisala e keitou rawa ni raica me keitou vukei kina na lewe ni vanua ena, e? Na gauna qai yaco mai kina na veika keitou tara tiko kina, na veika keitou kaya tiko, ena qai vakaraitaki yani ena kena gauna dina. E, au na tomana ga vakalailai, e, marama Yanu. Ko na bus e-ticketing services ya, keitou sa cakava oti kece tu na kena integration, na system integration vata na Jalo system. Keitou provide taka na, keitou biuta na kena cava qo, na payment platform, o ratou, nodratou tabana o ratou na technology na loma ni basi. Vanua ya keitou qai sema kina. Ia keitou sa semata oti tu, keitou sa tu vakarau ga qo. Me, ke vakarau tu mai na turaga DPM Kamikamica, keitou sa waraka toka ga qo na laiseni me soli mai. Kena totolo ga kena vinaka. Gauna ga soli mai kina laiseni, e 30 ga na siga keitou sa carobi na veibasi kece tu i Viti. Sa dina. Isa, ke vakavinavinaka sara ga kina vakalevu, e. O sivi ko na vica ga na siga qo, na italanoa me baleta na marama ya mai Tavua, e. Na veika sa caka e loma ni basi, sa mosi sara ga ni da sarava tiko na kena yaloyalo. Ia marautaki ni dou curu mai na lewe ni timi ni Sole, mo dou veivuke na tabana ya, e. Totoka sara ga. Dina taucoko. Dina taucoko. Ena sega ni yaco na mataqali leqa vaya. Baleta ni o na curu yani na loma ni basi, ke se bera tiko ni dua nomuni card, o volia ga vei draiva na card, o tap taka, tap on, gauna ga o sobu kina, tap off. Sa dina. Totoka sara ga, e? Io, vakavinavinaka sara vakalevu. Totoka sara ga da rogoca ya, e? Tap on, tap off. Ka da dau tiko mada ga mai Igiladi, e? Sa da vanataka tale ga noda bank card, e? Ena noda sobu na noda vodovodo, sa rawarawa sara. Totoka vaka. Io. Isa. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kemudrau na veiwekani Semi vata kei Meraia, na nomudrau sema tu mai nikua, totoka vakaoti na veitalanoa. Lelevu sara ra taro tiko mai qo, au sa na qai biuta vei iratou na nomudou lewe ni timi, mo dou na qai sosomi kina ena vuku ni vakatataro e gole tiko mai, e. Se bera ga ni cava, au solia tale qo na gauna vei kemudrau, dua tale na vosa ni veivakayaloqaqataki vei ira na vakarorogo tiko mai. Vinaka. Taumada ga au vakavinavinaka tale vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ni solia tiko na nomuni gauna ni vakarorogo tiko mai kina na siga nikua. Au via vakaraitaka ga ni keitou sa tiko qo na neitou lalawa me keitou na lako cakava na neitou road show. Niusiladi, vula o February, Australia, vula o Epereli, vula o June, o Igiladi kei Europe. Oti ya keitou na qai gole yani na East Coast mai Amerika. O wili tale tu ga o Europe, o vata kei Middle East. Ratou mai na, ratou na tiko mai United Emirates. United Emirates. Io, qori. Ya na neitou schedule keitou sa biuta tiko qo me cakava na neitou road trip. Road trip qo na gole sara ga i gaunisala. Mai Niusiladi mai cake me yaco ki Dunedin i ra. Australia me tekivu mai Adelaide vakadua i Cairns. Io, io, io. Me se katakata toka ga i sana qo, i ra qo keitou sa cakava rawa na neitou veivakararamataki, neitou road show. Baleta qo ni sa tiko na RIA, tiko tale ga na neitou veivosaki vei iratou na post office me i ke, me keitou sema vata kei iratou. Keitou na cakava tale ga vaka kina vei Bolatagane, Europe, vakabibi Varanise, vei ira na qito rakavi, Jamani, Middle East, ia, o United Emirates ga, e so tale ga e tiko i Qatar, au sega ni kila tiko. Dubai, io. Sa dina, io, ko na vanua ya, keitou, io, keitou nanuma me keitou via vakaraitaka tiko ga ni qo. Na gauna sa qai vakadeitaki kina na veivanua keitou na gole yani kina, keitou na qai vinaka me dua tale na nodatou veitalanoa. Donu. Donu vinaka, me na qai tukuni yani vei ira na veiwekani. Me baleta na road show. Wow. Wavoki, e? Totoka sara ga, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara turaga Yanu, Mereia? Sega, au via toca ga dua na noqu vakavinavinaka vei kemuni, ena nomuni lomavinaka, au vakabauta ni kemuni oso sara tiko ga na siga nikua. Vica tale tiko ga na nomuni live. Na nomuni mai taura na gauna oqo me tou mai veitalanoa kina. Vaka tale ga kina vei ira kece na nomuni, era dau lewena tu na nomuni vatavata. Au via vakavinavinaka kina, ratou tale ga na nodra gauna me ra vakarorogo mai kina, se ra taro mai kina. Sa totoka sara ga, sa ratou, dua qo sa sema sara tiko mai Cairns, ka koya sa nanamaki tu ni dua na yaca yani Cairns. Io. Dua na yaca yani Cairns. Totoka, yaca yani Cairns, Mount Isa, na viatini tale ga i Darwin. O. Ia, kerekere me caka sara ga e dua na lovo ni ratou sa yaca yani na lewe ni timi ni Sole. Isa. Totoka sara ga, e, vinaka vakalevu sara vei kemudrau na veiwekani. Au marautaka ni tou mai sema rawa nikua. Dina sa votu ga qo e vica na siga me oti na yabaki qo 2014. Ia au marautaka ni mai tavo e dua na veiwekani vou kei ratou na RIA, e. Marautaki sara vakalevu ra mamarau tiko mai qo na vakarorogo. Au nuitaka ni levu na taro tarogi tiko mai qo, qai soli ga vei ratou na nomudou lewe ni timi me ratou na qai sauma na taro. Sa donu beka ya? Donu vinaka. Ia. Vinaka vakalevu sara, au vakanuinui vinaka yani vei kemudrau. Ke au na qai cawiri tu yani vaqori i, sega, cava nomudou arcade, Queensland Arcade. Queensland Arcade, io. Io, qai lai dua ga na bilo drau ni moli vata kei dua na veleti babakau. Sa donu vinaka, cameraman, vinaka vakalevu, vakanuinui vinaka tu ni cava qo, na siga sucu kei na yabaki vou, vei kemuni, e, Master Vunidilo, na matavuvale, vaka kina vei kemuni na wekada ni sema tiko mai vanua tani kei na dela ni yavu. Sa donu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara Semi, vinaka vakalevu Mereia. Drau qai vakacegu toka. Vinaka. Vinaka. Moce toka. Moce toka mada. Vinaka. Isa. Vakavinavinaka vakalevu vei rau na veiwekani mai na Sole Fintech ena nodrau sema tiko mai nikua, vei Semi Tukana vata kei Mereia Volavola. Vakavinavinaka vakalevu sara na nodrau mai wasea tiko vei keda na itukutuku eso me baleta na RIA kei na veiwekani kei Sole. Keirau veivosoti tiko yani, veiyavavala tiko vakalailai na noqu mona livaliva. Au sa na vakamoce yani, au kila sa oca beka na noqu mona livaliva ena siga vinaka nikua. Au vakamoce tiko yani vei kemuni kece sara, me yacova tale na gauna ka tarava, ni qai vakacegu toka. Vinaka. Ni moce toka. Vinaka.